Nehemia i te pene 13. Te ʻino tupu ra, e te faʻaʻoreraʻahia e Nehemia ra. Taiʻo ihora rātou i roto i te puta a Mōte i taua mahana ra, e te taʻata atoʻa i te faʻaroʻoraʻa mai. E ʻitea ihora te parau i te pāpaʻiraʻahia i roto, e ʻeiaha roa e ʻāti Amona, e te ʻāti Moapi, ʻia ō i roto i te ʻāmuiraʻa a te Atua. Nō te mea ʻaita rātou i fārerei mai i te tamariʻi a ʻĪteraʻera mā te māʻa e te pape. Tārahu atu ra rā ia Paraama, e i rave ia rātou, e ʻia tātarahia rātou. Riro atu ra taua tātara ra ei maitaʻi i tō tātou Atua. E ʻite aʻera rātou i taua ture ra. ʻUa faʻataʻa ʻē atu ra rātou i taua feiā rahi ʻānoʻi noa i te ʻāti ʻĪteraʻera. Hou rā ia, ʻo Eriatipa tahuʻa, tei iāna te faʻaitoito i te piha nō te fare o tō tātou Atua, tē ʻati ra ʻoia ia Topia. E ʻua hāmani hoʻi ʻoia i te hōʻē piha rahi nōna, e i reira te vaihoraʻahia te tūtia ʻamu, e te mea noʻanoʻa, e te mau peu ra, e te ʻahuru o te titona, e te uaina ʻāpī, e te hinu ʻōrive, ʻo tei parauhia mai e hōpoi nā te ʻāti Revi, e nā te feiā hīmene, e te feiā tīaʻi ʻūputa, e te mau taoʻa nā te feiā tahuʻa. ʻAore rā vau i Ierutarema i ravehia ai taua mau mea ra. Tae aʻera hoʻi i te 32 o te matahiti o te ariʻi o Papuronia ra, ʻo Aretehatateta. Haere atu ra vau i te ariʻi ra, e maoro iti aʻera, tuʻua ihora vau e te ariʻi. E ʻua hoʻi mai ra vau i Ierutarema, ʻite aʻera vau i taua parau ʻino i ravehia e Eriatipa ra, i te faʻatiʻaraʻa i tō Topia hinaʻaro, i te hāmaniraʻa i te hōʻē piha nōna i roto i te aumoa o te fare o te Atua. ʻInoʻino roa aʻera vau, e ʻua faʻaruʻe atu ra vau i te taoʻa a Topia i rāpae i taua piha ra. ʻUa faʻaue atu ra vau, e ʻua rave mai ra rātou. ʻUa tāmā i taua mau piha ra. E ʻua faʻahoʻi mai ra vau i te mau fāriʻi o te fare o te Atua, e te tūtia ʻamu, e te mea noʻanoʻa. ʻIte atu ra hoʻi au i tā te mau ʻāti Revi tufaʻa, ʻaore i hōroʻahia atu ia rātou. ʻUa horo anaʻe hoʻi te mau ʻāti Revi e te feiā hīmene, ʻo tei rave i te ʻohipa ra, tei tōna vāhi, tei tōna vāhi. ʻUa mārō atu ra vau i te feiā tāvana, nā ʻō atu ra vau: E aha te fare o te Atua i faʻaruʻehia ai? ʻUa haʻaputuputu ihora vau ia rātou, e ʻua tuʻu atu ra hoʻi i tō rātou iho tōroʻa. ʻUa hōpoi mai ra tō Iuta atoʻa ra i te ʻahuru o te titona, e te uaina ʻāpī, e te hinu ʻōrive i roto i te puʻeraʻa ra. ʻUa haʻapaʻo atu ra vau i te feiā tīaʻi i taua puʻeraʻa taoʻa ra, ʻo Teremia tahuʻa ra, e ʻo Tatota pāpaʻi parau ra, e tō te mau ʻāti Revi ra, ʻo Petaia. E ei tauturu ia rātou ra, ʻo Hanana a Tatura, a Matania. E feiā haʻapaʻo maitaʻi hoʻi rātou, e tō rātou tōroʻa e tufa taoʻa ia nō tō rātou mau taeaʻe. E haʻamanaʻo mai ʻoe iāʻu, e tāʻu Atua, i teie, ʻeiaha ʻoe e parai ʻē atu i te hāmani maitaʻi nōʻu i te fare o tāʻu Atua, e te mau ʻohipa nō te reira. ʻIte atu ra vau i Iuta i taua anotau ra, e te feiā i taʻataʻahi i te neneʻiraʻa vine i te tāpati, e te hōpoiraʻa mai i te ruru titona, e te faʻautaraʻa i te taoʻa i niʻa i te ʻātini, e te faʻahororaʻa mai rātou i te tāpati i te uaina, e te huero vine, e te tute, e te mau hōpoiʻa atoʻa i roto i Ierutarema. E ʻua faʻaʻite atu ra vau i te mahana e tiʻa ai ʻia hoʻo i te māʻa ra. E ʻua hōpoi mai ra tō Turia i pārahi i Ierutarema i te iʻa, e te mau taoʻa ʻē atoʻa, e ʻua hoʻo i te mau tamariʻi a Iuta i Ierutarema i te tāpati. ʻUa ʻavau atu ra vau i taua feiā rarahi o Iuta ra, nā ʻō atu ra vau ia rātou: E aha teie nei parau ʻino i ravehia e ʻoutou nei, i faʻaʻino ai ʻoutou i te mahana tāpati nei? ʻAore ānei tō ʻoutou hui metua i nā reira? E ʻaore ānei tō tātou Atua i hōpoi mai i teie nei ʻino i niʻa ia tātou nei, e i niʻa atoʻa i teie nei ʻoire? Tē hinaʻaro na ānei ʻoutou i te faʻarahi i te riri o te Atua ia ʻĪteraʻera nei, i faʻaʻino ai ʻoutou i te tāpati nei? E marumaru aʻera i nā ʻūputa i Ierutarema i mua aʻe te tāpati. ʻUa parau atu ra vau, e ʻia ʻōpanihia ia, e ʻia oti te tāpati, ʻa ʻiriti ai. E ʻua tuʻu atu ra vau i te tahi pae tāvini ōʻu i taua nā ʻūputa ra, e ʻeiaha e hōpoiʻa e hōpoihia mai i te mahana tāpati. Taʻoto ihora te feiā hoʻo tei hoʻo i te mau taoʻa atoʻa ra i rāpae au mai i Ierutarema, e fanu puʻe mahana. ʻUa parau atu ra vau ia rātou, nā ʻō atu ra: E aha ʻoutou i taʻoto ai i rāpae au mai i te ʻāua nei? I nā reira faʻahou ʻoutou, e mau ʻoutou iāʻu. ʻAita atu ra rātou i tae faʻahou mai i te tāpati. ʻUa faʻaue atu ra vau i te mau ʻāti Revi e tāmā ia rātou, e haere mai rātou e tīaʻi i nā ʻūputa ra, e ʻia moʻa hoʻi te tāpati. E haʻamanaʻo mai ā ʻoe iāʻu, e tāʻu Atua, i teie atoʻa, e faʻaherehere mai ʻoe iāʻu i te rahi hoʻi o tō ʻoe aroha. ʻIte atu ra hoʻi au i taua mau mahana ra i te ʻāti Iuta, ʻua faʻaipoipo i te vahine ʻAtatota, e tō Amona, e tō Moapi. E parau ʻAtatota hoʻi te tahi pae parau a taua mau tamariʻi ra. Eʻita atu ra e tiʻa ʻia parau mai i te parau a te ʻāti Iuta, tā te tahi pae ra, e tā te tahi pae. ʻUa ʻavau atu ra vau, e ʻua aʻo atu ra vau ia rātou. E ʻua pāpaʻi au i te tahi pae, e ʻua hahae i tō te tahi pae rouru, e ʻua faʻatapu atu ra vau ia rātou ʻia tapu i te Atua, nā ʻō atu ra: ʻEiaha ʻoutou e hōroʻa i tā ʻoutou mau tamāhine nā tā rātou mau tamaroa. ʻEiaha hoʻi ʻoutou e rave i tā rātou mau tamāhine nā tā ʻoutou mau tamaroa, e nā ʻoutou iho hoʻi. ʻAore ānei te ariʻi o ʻĪteraʻera ʻo Toromona i hara i taua mea nei? ʻAita rā ʻōna e fāito i te ariʻi i te mau fenua atoʻa e rave rahi, e te herehia hoʻi e tōna Atua, i faʻariro ai te Atua iāna ei ariʻi nō ʻĪteraʻera atoʻa. ʻUa hara-atoʻa-hia rā ʻoia i taua mau vahine ʻē ra. ʻO ʻoutou ānei tā mātou e faʻaroʻo i te raveraʻa i teie nei ʻino rahi, e hara atu ra i tō tātou Atua, i te faʻaipoiporaʻa i te vahine ʻē? ʻO te hōʻē tamaiti ra a Ioiata, a Eriatipa tahuʻa rahi ra, e hunōʻa ia nā Tanaparata i Horoni. Tiahi ʻē atu ra vau iāna, e reva atu ra. E haʻamanaʻo ʻoe ia rātou, e tāʻu Atua, nō te mea ʻua viʻiviʻi te tōroʻa tahuʻa ia rātou. ʻO te faufaʻa hoʻi a te feiā tahuʻa e tā te ʻāti Revi. Faʻataʻa ʻē atu ra vau ia rātou i te mau taʻata ʻē ra, e ʻua haʻapaʻo atu ra vau i te tōroʻa o te feiā tahuʻa, e te ʻāti Revi, ʻo te taʻata ʻo tōna ra tōroʻa. E nō te hōpoiraʻa rāʻau ra, i te mahana i haʻapaʻohia ra, e nō te oho mātāmua ra. E manaʻo mai ʻoe iāʻu, e tāʻu Atua ē, ʻia maitaʻi hoʻi au. C'était votre lecture quotidienne de la Bible en langue tahitienne proposée par le Centre Média Adventiste, disponible en replay sur cma.adventiste.pf.